Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы но кылзӥсьёсмы, туннэ ми арлэн кырӟанэз вожвылъяськонлэн пӧсьтолэзь понна йылпумъянъёсыныз тодматом. Берпуметӥзэ таӵе огъя йылпумъян лэсьтӥм вал куартолэзе. Куартолэзь понна соку нырысетӥ интые вормисе потӥз вал Улла Палабой аслаз «Самой-самой удмуртъёс» кырӟанэныз. Инвожо толэзе ми кӧня ке вис карим, со куспын мар воштӥськиз, али ваньзэ вералоз милемлы Светлана Пикулева. Нош воштӥськонъёс вань гинэ шуысал мон, малы ке шуоно, куартолэзе ӧй вал на кадь ай милям куара сётоно кырӟанъёсмы пӧлын та толэзь понна вормись кырӟан. Соку ик вералом, инвожо толэзе но вормисе потӥз «Самой удмуртъёс» кырӟан, кудзэ быдэстэ Богдан Анфиногенов яке Улла Палабой. Нош пӧсьтолэзе Богдан ӧжытак кужымзэ ыштӥз кадь шуыны луоз, малы ке шуоно, мукетыз кырӟан туж зол, кызьы шуиз Саша, кесиз эфирмес, о ведь, вылысьтыз вылаз куараос вуо. «Анай дорын» кырӟан понна, кудзэ быдэсто Роза Орлова но Наталья Селивёрстова, тужгес трос куара люкаса, чапак та кырӟан ик потӥз вормисе пӧсьтолэзь понна. Нош «Самой удмуртъёс» кырӟан, ну, кыдёкъяз кошке шуыны быгатӥськом, сое шумпотыса пусйыны кулэ, со кыкетӥ интыын, куинетӥ интыын асьмелэн Пётр Симонов «Юнме огорчок аръёсы» кырӟанэныз. Вот тӥни сыӵе йылпумъянъёс шуыны луысал куинь нырысетӥ интыос сярысь верано ке. Но кызьы ӧй малпасал, малы ке шуоно, «Италмас» кырӟан Николай Анисимовлэн но Алёна Тимерхановалэн интернетын но туж бадӟым, туж трос просмотръёс люказ вал, туж кельше вал со калыклы, но «Мынам Удмуртие» радиоын малы ке со понна ичигес куара сёто. Мон шуысал, «Италмас» кырӟанэз туж ӵем куро телефон пыр жингыртыкузы, о ведь, ICQ герӟет пыр гожтэт лэзьыкузы, пуктэ вал, пожалуйста, «Италмас» кырӟанэз шуыса, нош ми сое котьку вераськом, лыдэ басьтӥсько 1803 номере вуись СМС гожтэтъёс гинэ, нош нимысьтыз «Италмас» понна куаразэс сётыса, азьтэмъясько кадь кылзӥсьёсмы, шуом, сое ӝутыны. Озьыен, тодады вайытом на, арлэн пумаз ми быръём котькуд толэзьлэсь чакласа вормисьёссэ, быръём арлэсь кырӟанзэ. Но солы луоз дуно кузьым. Сётъялэ куараостэс яратоно кырӟанъёсты понна 1803 номере лэзьялэ СМС гожтэт, сое одно ик FM букваос бордысен кутскыса. Озьы.